uphumile Yeah. nasefemini kuyaye retrenchwe akwazi ukuthi abantu bangaresign angaqashwa umuntu kuleso Kuba igama la judge. Linda kancane wena. Ayo ukuthi ngeke ngimdalulo kwamanje. Ngithe mina kuwena. Futhi niyofika yabona nje Cosman niyofika. Ungasabi niyofika. Fenibuse lapha na ngithi. Yabona lo enimcabangayo. Akuyena bhuti. Ake ide yadlala ke i-episode kaMpumelelo kwi-podcast ebizwa ngoba The Basement Podcast. Ilapha ku YouTube ke bethunani xolweni luzwi lami limkene long weekend molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Na kudala ke bethunani kukhona amahemhem athi uNosipho Cele ingathi uhlukene noMpumelelo Mseleko kodwa ke angade uMpumelelo address lonto leyo iba nguNosipho oye aphendule atsho kwi-comment section. So uMpumelelo ke uthe xa ebuzwa ngento yechichi wachaza ke uba ewe likhona ichichi kodwa elikhoyo ngoku sawulibona ngenkomo, meaning asizombona girlfriend, sambona sele esenziwa unkosikazi. Kwaye wachaza noba uyaqhubekeka nothatha ke isithembu sakhe eyoba ke ngokube mkile ababamkileyo ayitshintshi iplans zakhe zokuthi bazoba bathathu. Ushiyeke noTirelo ngoku ewe kodwa ke ubhizi neplans zoqhubekeka nesithembu. Kwaye wachaza noba useason 3 wezingane zesithembu uyeza, kulapho ke sizawubona yonke lento athetha ngayo, kulapho ke sizambona elobola ithithi lakhe inoba ke nowesibini because ubhizi ngokuthi hayi ngoku sizobona ngenkomo. Inoba ke udikwe nayo lento yoba kusithwa yena akanasithembu wethu because ngama-girlfriend la anawo akakaloboli, so ngoku noba ufuna ude abe nesithembu samanyani. Zininzi wethu questions ezingakhange zibuzwe kule interview because i-host lena ibibhizi noVicky andiyazi noba mhlawumbe ibibhidanisa uVicky kunye noMacele because nangoku ethetha ngento ye-virgin uba ayizuba nguVicky ke lo uzawuthathwa. uVicky kaloku khangabe kanti uyi-virgin, khangathethe nto nganto yale ntombi yakwaCele uba usekunye nayo na or ilakithini into because le episode ishutwe emveni kwezingane zesithembu so ayikho ndala. So it's not like ke ngoku ebengekayazi ezi zinto sele sizazi ngoku, but andiyazi i-host ba iyenze njani i-research yayo because ebemaninzi amathuba apho ebenothi abuze imibuzo le abantu ba-curious uyazi because sometimes anomntu xa senza i-interview unezi questions anazo but ezinye izinto through uthetha naye uyakwazi ke kuveske kubuza i-opportunity yobuza omnye umbuzo, uyabona, okanye umcela uba anabise ngento ocinga bafana uba i-viewers noko zingayithanda. But anyways uMpumelelo ke uconfirmile uba akasenaye uNosipho, unenye i-virgin ngoku, so i-first wife ayizuba yile siyicingayo, i-virgin le yakhe athi uyithathela amadlozi. Khanikhe nitsho ke nake banicinga ntoni ngayo yonke le nto. Ndixolise ke bethunani nangelizwi elilithileyo bendisemgidini ekhaya ndicula. uMamgobhozi uyandibona kwividiyo elandelayo. Bye.